Canadap immikkoortuisa ilaanni Saskatchewanip ilisimatusarfiani professorip Maniitsoq eqqaamiup Karla Jessen Williamsonip atorfia aasaru qaffassaaq. Inuttaata oqaloqatigiinnerani ilaatigut tamanna qanoq isumaqarnersoq paasiniassavarput. 2024-mi Alaskami Arctic Winter Gameseqarnissaanut atatillugu Dini Gamesini Arctic Sportsimilu timersortartunik piukkussanik toqqaasoqareerpoq. Suliniummi ataatsimoorluta Aalasami ambassadørit ilaatigut borgmesterinik naapeqateqarsimanerat pillugu pulaartoqassaagut. Angutit utoqqasaat futsalimik Qaqortumi pissartanngorniunnerannit naggasiuteqarumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa massakkut toqqaannartumik Maniitsumut attaveqarpugut. Hallo, Karla Jessen Williamson. Qanoq ippisi? Alunnguaq. Halløj. Qanoq ippisi? Ajunngeqaagut, Maniitsorliasi aamma tikillugu nuanneqaaq. Aap, taamaassaaq. Karla, ukioq marsimi aalajangiunneqarsimavoq Saskatchewanip ilisimatusarfiani professoritut atorfiit aasaru juulip aallaqqaataani qaffanneqassasoq. Suminngaanniit sumut qaffanneqassava? Tassa tuluit professoreqarfianinngaanniit taamatut oqaraanni nunasiaatigisimasaanni malitaat taamaakkami aallaqqaammut assistant professoriunngoriarluni. Taava suliat naammagineqarpata imaluunniit iluarisimaarneqarpata akuersaarneqarsinnaapput tullissaanut. Tassunga tikippunga, kisianni aamma suli pingajoqarpoq, tassa suliat sakkortuut imaluunniit imaqarluartut kinaassuseqarluarluni atorlugit taakkua full professorinngortoqarsinnaagami. Aap. Atorfiit qanormita imaqalissava taava? Tassa aasarumiit. Imatut una tassami una tikitara imaappoq sutigut tamatigut ilinniartitsinikka taavalu aamma saqqummiisarnikka atuakkatigut quppersakkatsigullu taavalu universitet sinnerlugu inunnut inuiannut assigiinngitsunut qanorluunniit, qanoruna itisuumik suliaqarsimaneq tamakkua ilanngussorlugit nalilersorneqartarpugut suliat tungaatigut. Taava tassani suliakka kusagineqarsimagamik ilinniartitsinerup tungaatigut taavalu aamma saqqummiisarninnut atuakkatigut quppersakkatsigullu taavalu inuinnarnut imaluunniit naalagaaffiup iluani, iluamik soorlu ataatsimiititaliani arlaatigut suliaqarluarsimaneq taakkua tassa aalajangiissutigisarpaat. Kisianni inuttut uagut nammineerluta aalajangertarparput qanoq innikkut taanna qaffariaqqinnissaq qinnutigissallugu. Ilarpassuagut tassa qunullutik sunngitsoortarput aamma siullermut ukiuni arfinilinni missingersorneqarneq aamma sapertoortarlugu tassa ingerlaqqinngitsoortarput. Aap. Sapiissuseqarsimavutit? Allatummi ajornaqaaq tassa taamaattussiasimagunarama taamatut oqaraanni. Kisianni aamma nuannarigakku, nalunnginnakku naleqarluartumik suliaqarnikuullunga. Soorlu maani nunatsinni ila eqqarsaatigalugu una saammaasseqatigiinnermi immikkut ilaasortaatinneqarnera taanna aamma immikkut naleqqarami. Ingammik makkua nunaqaqqaartuussutit eqqarsaatigissagaanni nunarsuarmi allaniittut isigalugit taamatut angusaqarneq aamma kusagineqarami. Ingammik oqaatsit allat atorlugit oqaluttuarisaanerillu allarluinnaat aqqutigalugit. Karla, professoriuffiit suniuna imalik, suut ilinniartitsissutigisarpigit? Tassa uanga tunuliaqutaara socialantropologi, tassa inuiaqatigiit ileqqui, ileqqut assigiinngitsorpassuit tassa nippulasinnaavakka. Kisianni immikkut ilinniartitsisutigivara tassa ilinniartitsisunngorniat ilinniarfianni taassuma iluani. Taamaattumik nunaqaqqaartut eqqarsariartaasaat tamakkua pulaffigilluarnikuuakka. Uaguinnaanngitsut soorunami aamma ukua naggueqatiginngisagut, eqqilinnik taasartakkagut tamakkua aamma eqqarsariartaasaat ataqqilluinnarlugit soorunami aamma ilinniartitsissutissatut naleqqussarlugit qanoq eqqarsariartaataa tassa taanna anguniarsarisarparput. Taava kingullertigut saammaasseqatigiinnerup, ilinniartitsinerup atuartitsinerullu kimitai aamma sammisarpagut. Kisianni eqqarsarsuutit soorlu uagut nammineq pigereerikkagut, tassa nunarsualerinermut, silarsualerinermullu, taakkua aamma immikkut eqqunniarsarisarpakka soorlu uumasunik, uumasorsuarnik eqqarsariartaatsigut nammineq isumaqarmata. Nunap soorlu qaqqat inui, immat inui, qanoq uagutsinnut ilaa kinaassutsit tungaatigut qanoq isumaqarnersut tamakkua. Tassa nammineq aalajangiikannertarparpugut, suna pikkoriffigalugu, suna pikkunartoq uagut nammineq iserfigerusullugu. Taamaattumik fagiliortarpugut taannalu aamma eqqumaffiginiarneqartarpoq universitetiminngaanniit qanoq immikkuullavaarissumik pilerinartunik, orniginartunik, kimeqarluartunik qanoq isaatitsisinnaanerput tassaniittarpoq. Aap. Aatsaannguaq oqalunninni isiginnaarpagut Assiutippi ilai alutornarluinnarput, ilaatigut ilaquttatit taakkua tikikkumaarpagut. Aap. Qanormi ilinniarusuttut taamatut amerlappat? Tassa imaat, universitetimi ukiut tamaviisa immaqa 400-500 missaani ilinniartitsisunngorniat isertinneqartarput. Taavalu tamatuma missaani aamma naammassisarlutik. Taassuma iluani unammillerneq pilersarpoq imatut fagit soqutiginarsinnaasut suut ilinniutigisinnaasat, kikkunni aallunneqarnersut. Uagut suliffitsinni iserlaat amerlasoorsuit taakkua ilinniartittarpagut, ilinniartitsinerit suminngaanneersuusut eqqarsarsuutit assigiinngitsorpassuugamimmi ilinniartitsinerup, aap, imaat, qanoruna sakkugineqarsinnaasut assigiinngitsut tassa mamarsilaavillugit isumassarsiortittarpagut makkua nutaajunerusut. Aap. Taava kingornatigut makkua 4 år, tassami ukiut sisamat ilinnialereersut taakkua aamma pikkunartorujorujussuarmik tassa isertittarpagut ingammik makkua nunaqaqqaassutsit tungaatigut pissutsit malugitinniartarlugit. Karla, ilumut kalaaliulluni perrooqataalaanngitsoorfiunngilaq, kalaaleqami taamatut nunami allami professoriuteqarluni. Ilinniartitaaneq meeqqat atuarfiat kingorna qanoq aaqqissuussaava ilissinni? Tassa ukiut sisamat, ukiut soorlulu maani aamma nunatsinni taamaattuusoq. Ukiuni sisamani soorlu teoreerrajuit taavalu pædagogik tamakkua itisilersorlugit. Kisianni tassaniikkami ukiut marluk taakkua pereeriarlugit taava nammineq aalajangiisinnaapput suut aallukkusunnerunerlugit. Aap. Taamaalillutik immikkut ilinniagaqartarput piumassusertik malillugu. Aap. Kisianni taassuma saniatigut masterinngorniartuni aamma ilinniartitsisarpugut, massakkorpiaq massakkut uanga pingasunik masterinngorniartuuteqarpunga taavalu aamma doktorinngorniartut marluk allat siunnersortaallunga taakkununnga. Nuanneq. Karla, massakkut tassa aasaanerani sulinngiffeqarlutit ilaquttatit nunatsinniit tikeraarpatit. Tikillattaartartutillu aamma maluginiarnikuuara. Qanoruna ilillutit Canadami nunaqalersutit? Tassa taamanikkut seminariami ilinniartuuvunga. Imaat, ikaarniarsarilerama, eqqarsarlunga naggueqatitta taavalu Kalaallit Nunaanni pissutsit tamakkua atugaat nalunngikannereerlugit allat allarluinnaat assut pulaffiorusullugit nunaqaqqaartuusimasut. Taava taamanikkut iluatsillugu seminariami ilinniartitsisutta ilaat attaveqaateqarluarnera Canadami suleqateqarsimaneralu. Taanna aqqutigalugu tassa Canadamut ikaariartorpunga. Ukiiginnartussaagaluarpunga taamanikkut. Aap. Taava. Kisianni universitetit iserfigalugulu aamma nuannersorujussuit pulaffigakkit tassa qangarsuusorli universitetimi ilinniarusuttarlunga kisianni nalunagu Danmarkimi ilinnialissagaluaruma isummagut makkua ilisimasagut ataqqinneqarnavianngitsut tassa taamatut nalilereerlugu Danmarkikkunni atuaqikkusunnginnama. Aamma kinaassutsip tungaatigut nakkarsaanerit tamakkua misigereerakkit taakkua aqqusaaqqikkusunnagit tassa Canadamut ikaarniarsarinikuuvunga. Aap. Tassa uinipputit massakkullu uillarneruvutit. Aap. Kisianni meeraqarputit, erngutaqarputit. Maluginiarpara aamma tamakku ilinnut isumalerujussuusut kinguaatit, kisianni aamma siuaasatit. Uani naggataatigut kalaallisulli allatulli peroriartorsimavutit immaqa nunapiinik imatut pisoorsuunatit. Tassa. Uagutsitulli. Ja. Siuaasatit kinguaatillumi qanoruna isumallit uani naggataani apeqqutigilaassavara. Ja. Tassa anaanaga uumagallarmat tassa imminut imatut paasinikuugama qitornama anaanamalu akornanniillunga. Pinngitsoornangalu taakkua atassuteqarnissaat soorunami uanninngaanneertuussammat akisussaaffigissagaat taanna. Tassa taanna ingerlattuaannarnikuuara aamma siulitta aammalu kinguaatta qanoq taanna ila iserfigissagaa. Taamaattumik ullormanna tikillugu naak ernuttakka Iqalunni peroriartoraluarlutik tassa kalaallisut oqalunniarsarisarput, kalaallisullu aamma pikkorissorsuullutik taamatut peroriartorput. Qanilaartorujussuupput naggueqatitta akornanni inuttut qanoq inuussallutik taannalu assorsuaq uannut soorunami tupallernaannarani aamma nungusaanersuit qallunaanngorsagaanerit suli atuuttorsuummata tassa tassani iluani inissisimanerput assorsuaq nuannarisarpara. Nukerput atorlugu qamanngaanneersoq taanna anguniartuaannassallutigu. Naggasiuterput nuanneq Karla Jessen Williamson, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Ilaquttat Maniitsup peqatigilluarigit. Ila qujanarsuaq. Ja, taamatut utimullu ilanngussisinnaagama. Ja, qujanarlu. Ja. Apuukkuit sulilluarna. Qujanaq. Bye. Okay. Bye. Timersornermi pitsaanerpaassagaanni uninngalaarfeqartoqarpiarneq ajorpoq. Soorlu aappaagu Alaskami Arctic Winter Gamesinut unammiartortussatut piukkussat toortarneqalereerput. Tassami timersuutini Dene Gamesini eqqillit timersuutaanni aamma Arctic Sportsini inuit timersuutaanni. Pulaartoraakka piukkunneqarsimasut ilaa marluk. Inutsiaq Rosing. Hallo. Hallo. Aammalu aapparivaa aamma atissaa Lars Jeremiassen, utoqqatserpunga pappialaatikkaakku ajortut. Kisianni tikilluaritsi. Lars, utoqqatserpunga. Inutsiaq, illit meerarsuullutilli kalaallit timersuutaannut taattut taasinnaasagut ingerlatilerpatit. Taamatut piukkunneqarluni aappaagu Alaskamut qanoq misinnarpa? Nuanneqaaq qilanaarnarlunilu. Assut pissanganarpoq. Ja. Larsi, illimmi piukkussaaneq qanoq eqqarsaateqarfigaajuk? Nuannerpoq pissanganarlunilu, aatsaat inersimasunut ilaaqqaalerama pissangavunga. Taava sungiusarnerusariaqarlunga. Aa, tassani inersimasunngulersusi pissanganassagamik aamma. Pissittaarluni unammisaatsit tassa pikkoriffigivasi ilissi. One foot high kick aamma two foot high kick. One foot high kickimi qanoruna portutigisoq Laarsi illit tukertarpiuk? Ukioq manna NÅ-ratta maani nunatsinni unammersuartut 2 meter 50 one footimik tukerpara. 2 meter 50? Yes. Ila ukorsi. Inutsiaq illimmi? Uanga ukioq manna one footimik ilaanngikkaluarlunga Nuummi kisianni trænernianni 2 meter 45. 45. Hii, pavunga, pavunga. Imaattoq. Pissinnertusarlusi sungiusaraangassi qanorpiaq iliortarpisi, Lars? Trænerfitta avataani aamma sungiusartarpunga Soul Fitnessimi ima sungiusarluta qasujaallisiarluta. Taava sungiusarfimmi ilinniarujoortarpagut portuallaanngikkaluit tukertaarujoorlugit. Aap. Ja. Kisianni taamatut portutigisorsuarmut sungiusarneq qanoruna iliortarialik, Inutsiaq? Qanoq soorlu. Qanoq sungiusarneqartarpa? Uanga siaaraluarukku maaniittut tamarmik kittorassagaluarput immaqa. Ja, soorlu. Pissittaarluni portuallaanngikkaluit soorlu teknikkigissarluni aamma fitnessimi trænertuarsinnaavoq, trænertarpugut soorlu Laarsi oqarneratugut qasujaallisarluta aamma nukkassartarpagut soorlu pissinnissamut portunerulerniassagatta taava. Ja. Ja. Tassa inersimasut aatsaannguataavatit, Laarsi. Taakkua ukioq Issittormioqatitta inersimasortaa aamma isiginnaarpasi. Taakku unammillernissaat qanoq issagunarpa ilissinnut, Laarsi? Erininaq, nuannerunarpoq ima kiisami inersimasunut unamminiarluni pissanganarpoq. Aa, ja. Imaattoq, qanoq angusaqassagavisi taamatut siullermik taakkununnga inersimasunut ilaalernissassinnik? Lars. Uanga neriuppunga 5-4 nalaaniittassallunga arlaannik sumiluunniit, one footimiluunniit. Taava imannak ujaminnissara suli eqqarsaatiginngilara. Kisianni sungiusarluarusuppunga aappaagu. Aa, ja. Inutsiaq illimmi qanoq angusaqassamaarpit appakaakkuit taakkununnga utoqqaanernut? Ja, aamma pissangaqaanga. Uanga aamma ilimagaara taama inissisimassallunga 6-5 taamatut pajaara. Kisianni aamma ingerlatiinnassavara soorlu trænernera soorlu. Neriuppunga ajunngitsumik ingerlassallunga. Uani Arctic Sportsini inuit pinnguaataannik imaluunniit unammissutigisartagaannik sorleq ilissinnut qaninnerpaajuva, suna nuannarinerpaavisiuk? Laarsi. Amerlalaarpoq, one foot, two foot, Alaskan high kickilu nuannarinerup ukua. Sianiitsutut aperilaarlanga, Alaskan high kick qanormaa ittuua? Natermut ingeriarluni talip aappaa ajak pissutigalugu taava isigap aappaa tigullugu taava qummut tukeriaalluni. Uu, issiaatigalutit? Ja, taava qummut tukeriaalluni. Illimmi nuannarinerusatit, Inutsiaq? Uanga one foot, two foot, kneel jumpilu. Kneel jump? Ja, seeqqummerluni siumut pissinneq. Annernanngila? Naa, sungiulluunaanga. Aa, okay. Taava Alaskameereersimavisi marluullusi? Naa. Suli. Suli. Aa, ja. Qanormita issava? Nuannerunaq, pissanganaq. Aa. Pissanganassaarmi aamma angusassasi. Inutsiaq Rosing aamma Lars Jeremiassen, erniinnannguaq uterfigissavassi isiginnaagaqalaassagatta. Tassa Arctic Sportsertartut Ikerasammiut aappaagu Alaskami Arctic Winter Games ingerlanneqalerpat toqqagaasut ilagaat. Nunaqarfik Ikerasak 200, 300-llu akornanni inoqartarpoq. Innuttaqartoq Arctic Sportsinik Nuummi marsimi unammersuartoqarmat angusarissaarluarpoq, naak nunaqarfik timersortarfeqanngikkaluartoq. Ikerasammiut Nuummi unammisoqarmat ileqqorissaarnerpaatut nersornaassiuttagaq nutaaq Nuka aamma taakku pissarsiaraat. Suleqatitta Uummannami Jens Thorinip aallakaatitassiaanit qilanaartuussiiutigaluta takusaqassaagut. Arctic Sport Ikerasak ukiuni kingullerni inuit timersuutaanni angusarissaarluartartoq Ikerasammut ornillugit pulaarpagut. Kaaliin Therkelsenimik ateqarpunga. Maani Arctic Sport peqatigiiffiup aallartinneranilu siulittaasuuvunga. Peqatigiiffik aallartippoq apriilip naanerani 2018-imi. Taanna sioqqutitsiarlugu Qaarsormiut maanga takutitsiartornikuugami kajumissaarillutik. Taava soqutiginnillugu ikiuukkusullunga takkunnikuuvunga, aammalu aallartisarnialermat aallartitseqataallunga. Maasimik ateqarpunga, 16 ukioqarpunga, Arctic Sportsimut timersortarpunga. Unammeqataarisarlunga. 18-imi aallarteqqaarmat ilaasalerpunga. Maasi aallarteqqaarnerminiit maannakkumut qanormita ingerlava? Tassa qullariartuinnarpoq. Angusakka qaangertarpakka suli. Suli aamma qaangertarpakka. Maasip timersuutini qanormita aallutsigivaa? Qanorlu akulikitsigisumik sungiusartarpa? Ja, massakkut qangalerni aallunnerujuara. Sapaatip akunnerani arfinilleriarlugu trænerniarsarisarpunga, Arctic Sportimi trænerfiup saniatigullu trænertarfikassammat. Andisip Sigurdsenimik ateqarpunga, 13 ukioqarpunga. 2018-imi Arctic Sportimi peqataareerpunga. Unammiaqqaarneq qanormita misigisaqarfiginikuuaa? Siullermik unammiaqqaarama Qaqortumi. Puujunngisaannarnikuuara. Siullermik misigeqqaarakku unammiaqqaarama. Pissanganartarlunilu nuannaartarlungalu nuannertarlunilu. Unammiarnerni ikattorujuunik kammalaatinik nassaartarpunga. Arctic Winter Gamesimut unammiartussanngornermita qanoq eqqaamasaqarfigaa? AWG-mi toqqagaavunga Uummannamiillunga aggustimi 2022-mi. Taava AWG-eriaratta januaarimi. Assorujuk pissanganikuuvunga qanoq angusaqassanerlunga. Wood Buffalomi, Fort McMurraymi Canadami. Tallimanik ujaminnappunga. Two foot high kickimilu Kalaallit Nunaanni siullersaallunga guldinnappunga. Taavalu sinneri sølv, bronze marluk guldi ataaseq. Randi qanormita sungiusartigisarpa? Sapaatip akunnerani pingasoriarluta sungiusartarpugut. Taava sungiusarnianngikkaangatta atuarfimmi uanga femikassammi sungiusariartarpunga imminut. Ilanngutassiat takusarput. Qilanaartuutaavoq aallakaatitassiaq piorsarsimassuseq Arctic Sports Ikerasak sapaatiuppat maajip ulluisa 14-ianni unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqartussaq taamaalilluta qilanaartuusiiffigilaarparput. Arctic Winter Gamesimi ukioq manna ingerlanneqartumi kalaallit Inuit pinnguaataannik imaluunniit timersuutaannik angusaqarluarnerpaajupput. Unammissutini aqqaniliusuni ujammit 32 katillutik pissarsiarineqarput. Inutsiaq Larsilu, ilissi ujaminnappisi? Ja. Ja. Aap. Sorliit? Uanga sisamat ima bronze marluk, sølvillu marluk. Bronze ataaseq nukappiaqqani nukarlerni pointeqarnerpaaq pingajuattut inissippunga. Aap. Illimmi Inutsiaq? Uanga bronze ataaseq Jusoraja. Ataaserma. Aap. Eqqaamanngilanga. Puigorsimavakka. Aap. Imaattoq. Taamatut tassa piukkussaagassi maaniippusi. Qanoq taamatut piukkunneqarneq ippa sukataarluni sungiusarnissamik kajumissaataava? Inutsiaq. Ja. Ja. Angusaqarusussusermik soorlu tunisissasoq. Ja, assut. Ja. Angusaqarusunnarsuaq. Ja. Lars, illit toqqagaanerit aamma kaammattuutaava sungiusarnerunissamik imaluunniit? Ja. Aamma sungiusarnerusalertariaqarpugut. Soo. Ullumikkut sungiusarnersi qanoq annertutigaa? Sapaatip akunnera marloriaraq. Imaluunniit aamma ilaanni fitnessimi trænertarpugut soorlu arpallitaq. Qasuaallisartilluta. Takuuk Uummannarmiut imaluunniit Ikerasammiut aamma arpaqattaartut, alutornavippoq. Taamatut. Aa, uagut allaanerulaarpoq. Aa. Uagut fitnessimi taava arpattarfeqarami taakkua qasuaallisaatigisarpagut. Taava allat qasuaallisaataasinnaasut atortarpagut. Aa. Pikkoriffiginerpaasasi tassa taakkuuppat one foot high kickikkut, two foot high kickilu imaluunniit? Ja. Ja. Aamma pikkoriffiginerpaasara two foot. Suna? Two foot high kick. Aa, aa. Tassa taakkuuppat qanoq sukataaruloorlusi sungiusagassasi? Ja. Ja. Immaqa pingaarnertut sungiusagassagut taakkuunerupput. Ja. Imaat ukumi unammisassasi qanoq pikkoritigippat? Pikkorittorujuupput inersimasut soorlu unammersuaratta takuuk immaqa portusoorujussuit immaqa taava paasiinnarparput sungiusarnerusariaqarluta anguniarsariniartariaqarpagut. Sungiusarneq, sungiusaqatigiinneq pisariaqartarpa imaluunniit inuk kisimi sungiusarsinnaava ilissi timersuutissinni? Inuk kisimi aamma sungiusarsinnaava kisianni immaqa pitsaanerussaaq marluulluni ikioqatigiilluni soorlu. Qanoq soorlu kukkusimaguni takunngitsoorlugulu taava oqassaaq immaqa uku imaattorlugit imaattorlugit taava paasissavaa. Aa. Taava taamaasilluni sungiukkiartussavaa. Aa. Sungiusaqatigiittarpisi immisinnalunngilarsi? Ja. Aa. Ja, ja. Sungiusaraangassi, tamatigut sungiusaasoqarnissaq pisariaqartarpa? Imaluunniit marluinnaagaangassi naammattarpa? Sungiusaasoqarnissaq immaqa pisariaqarnerusarpoq. Ja. Taassuma qanoq kaammattorsinnaavaasi? Teknik nalunngikkaluarlugit arlaatigut aaqqitassaqaraangatta tamatigut ikiuuttarpoq træneersuaq. Suut aaqqitassarinerlugit ima paasitittarpaatigut taava misilerarujoorlugit iluatseqattaarujoortarpoq. Naggaterpiaatigut uani, qanoq timersuutersi inuunissinnut ilaatigaa? Ulluinnarni inuunissinnut oqarputit soorlu marloriarlutit sapaatip akunneranut sungiusarsinnaasarlutit. Ulluinnarnimi sungiusanngikkaluarlutit qamaniittarpa timersuutersi? Ja. Timersunngikkaluarlunga ima internettikkut arlaatigut isiginnaarujoorsinnaavugut suut aaqqitassarinerlugit, suut ilinniagassarinerlugit isiginnaarneqarsinnaavaa. Aa. Aappi, Inutsiaq Rosing aamma Lars Jeremiassen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaartuusinnaagassi. Neriuppungalu ilumut Alaskamut toqagaajumaartusi. Ila piukkutereerpaasi. Sumiginnassanngikkussiuk kisianni aamma tukertaarlusi. Qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagassi. Qujanaq. Massakkut avannarpartissaagut aamma piukkuneqartumut allamut. Qujanaq. Tassa avannarpartingaatsiassagatta Qaanaamut. Aappaagu Alaskami Arctic Winter Gameseqarnissaanut atatillugu piukkuneqartut ilaat alla toqqaannartumik attaveqarfigigatsigu. Hallo, Peter Qujaukitsoq Perry. Qanoq ippisi ilissi? Ajunngilagut, Qaanaami aamma. Aap. Soorunami. Suli ukiuuisi? Qannerput sila. Aa? Suu. Qannerput sila. Sikoqarpugut suli. Aap. Uagut aamma apilaaratta annikitsumik ullumikkut tupinnaqaaq. Aasaasoralugu. Nå. Arctic Winter Gamesimut, Dene Gamesimik timersornermit piukkuneqartut ilaavutit. Taamatut toqqagaaneq imaluunniit piukkuneqarneq qanoq isumaqarpa ilinnut? Toqqagaalluni Dene Gamesimut pissanganarpoq aamma soorunami aamma sungiusarluni, sungiusarniarsarinnarpugut suli. Aap. Dene Gamesimut assigiinngitsut sungiusaatigisartakkat sungiusaatiginiarsarivakka. Aap. Imaat, qanoq sukasaataava taamatut piukkuneqarneq? Suu, siullermeerama. Tassa sukasarpunga soorunami siullermeertukasaagama taakkununnga. Utoqqasaanngunnginninni suli. Aappi. Tungaanummi soorlu paasivara aggustimi toqqaavinneq piumaartoq. Ilumut Alaskami peqataassaguit, qanoq piareersassavit? Sungiusaassuunga soorunami makku sungiusaatit pimoorullugit sungiusassuunga. Immaqa allaanerulaartoq soorlu immaqa Snow Snakemut taava kivittaarnerit tamakku assigiinngitsorpassuit pissagatsigit aamma puulipussi assorunartortai tamakku pissagatsigit soorlu sungiusassagukku aamma soorunami oqimaattoq toqqagaassaguma soorunami sulimi aamma sungiusarsinnaavunga aamma ukiup tullianimut. Tassa sungiusarneq aallutiinnassuara taamanna. Aap. Peter, massakkut assit isiginnaakkagut sungiusartutit ilissinniuna? Suu. Tassa sungiusarfissaqarpit Qaanaami? Sungiusarfissaqaraluarpoq kisianni atortorissaarnerup makku soorlu ilai piginnginnamikkit soorlu. Ikannerusoq uanga pigigivakka immaqa taakkuusinnaapput. Eqqarsarluaraanni tamaat pajaavisa immaqa pigisinnaavakka. Aappi. Sungiusaqatissaqarpimmi? Sungiusaqateqarpallaarneq ajorpunga, angerlarsimanerullunga sungiusarnerusarama ukkunanilu inuit pinnguattaartuni akuusarlungalu sungiusaasuullunga pisarama. Aap. Peter, illit unammissutinik taakkunani eqqillit timersuutaanni sorliit pikkoriffiginerpaavigit? Takusinnaanngilara, puulipussersimannginnatta taakku ilaalu Snow Snake tamakku pinngitsoorsimagatsigit nalulaarpakka kisianni sungiusarniarsarivakka soorunami tamakku. Alaskamut ilaassagaluaruit, peqataassagaluaruit, qanoq takorluugaqarsinnaavit? Tassa siunertaa sukasaannassunga suli tassani pissangaanermut. Soorunami. Aap. Imaattoq, eqqillutit timersuutaanni, sorpiaanuk soqutigilersimagitit, ataatsimulluunniit isigalugu Dene Gamesit, qanoruna ilillugit soqutigilerakkit? Dene Gamesi assoroornartortaqarami aamma malunnarpoq. Soorlu qiterlerminneri, puulipussi, qanormaa aamma ilai qittorpassuumiluunniit. Hand Gameseqarluni peqarami tamakku. Taava snow-snakki assigiinngitsorpassuupput taakku pinnguaterpassuugaluit kisianni Kalaallit Nunaanni N-ooratta ilai pinngitsoortaratsigu. Aap. Immaqa kisianni tassa isiginnaagaqarsimassuutit soqutiginnilersitsisumik ilinnut. Suu. Ukioq manna isiginnaarakkit AWG-rtut tassa puulipussertut. Snow-snakkertut kisianni isiginnaanngitsoorpakka. Kisianni puulipussertut isiginnaarlugit nilliarsuaqattaarlugit illersuillugu assut. Aap. Aja. Tassami sungiusarluarniassaatimmi Peter Qujaukitsoq Perry. Taamatut angusaqarluassaguit aggustip tungaanut toqqaavinnissap tungaanut pilersaarusiorpit, qanoq ingerlajumaarnerlutit? Nalorninalaarpoq aamma sungiusaannassuunga soorunami assigiinngitsunik aamma. Qasujaallisarnerit, teknikkiisarnerillu tamakku assigiinngikkamik unammissutigisartakkat. Teknikkiunerusarami unammissutigisartut ilai amerlanerulaarput. Aappi. Peter Qujaukitsoq Perry, qujanarujussuaq unnuk manna aamma peqataasinnaagavit, sungiusarluarina aamma neriuppunga aamma illit Alaskamut peqataajumaartutit. Oqaatigilaassinnaavarpullu KNR.gl-ikkut. AWG-mut piukkussat pillugit allaaserisamik piukkussat allat aqqi takuneqarsinnaammata. Qujanaq Peter. Qujanarlu. Sammisamut allamut saatsinnata kingumut qivialaassaagut, tassa ukioq manna januaarip naaneranit Arctic Winter Games Canadami Wood Buffalomi ingerlanneqarmat timersortarferujussuarmi timersuut assigiinngitsut ingerlanneqarput. Suleqativut pisunik alakkaasut takulaartigit. Maskottiat. Arctic Winter Gamesimi maskotti. High five. Good. Tassaavoq Qitsuk, qaqqami inuusartoq. Aluukkut. Ala. Tassa nunatsinni timersuutit ilaat ingerlanneqarput, aana ishockeyuvoq. Ishockey tassa maani nunami, Amerikami, atugalluartuuvoq. Meeqqaniit inersimasunut ingerlatarivaat. Uu, nillataaq. Massakkut sikumi allaanerulaartumi unammissutit takulerparput. Tassa curling. Massakkut takusinnaavara niviarsaq nukappiaqqallu curlingertut. Curlingertoq tassaavoq aamma sikumi. Uku arsaasannguartut isikkullit. Uunga qaqqanut ilillugu pointinik katersiiniuttartut. Curlingertunik massakkut piissertut alakkarniartigit. Qanaatsi. Massakkut piissertarfimmiippugut. Kisianni massakkut piisserlutik unammisaqattaartut uninngaallarput, neriartukaasimapput. Kisianni takusinnaavarput aamma piissertarfik. Piissertartut unammigaangamik ungasissutsit assigiinngitsut atorneqartarput. Aamma tassani pisisseq angissutsit assigiinngitsut atorneqartarput. Aa, ukua eqqorniagassat unammillutik atortagaat. Tassa suliniut ataatsimoorluta Aalasa qanittukkut Nuummi inunnit assigiinngitsorujussuarmik sulialinnit naapeqatigiissutigineqarpoq. Suliniutip iluatsinnissaanut pingaarutillit, tassa suliniutip sinniisui meeqqanut suliniaqatigiiffiup UNICEF-ip ataani ambassadøriusut pingasut Akutaaneq Kreutzmann, Kasper Hjulmand, tassa taanna landstræneri, kiisalu illit Vivi Fleischer Motzfeldt. Tamassa. Qujan. Peqataapputtaaq nunatsinni borgmesterit, KNI-meersut, politiineersut, allallu suliniummut attuumassutillit. Vivi, ataatsimoorluta Aalasap siunertaa immaqa nassuiaatigilaaqqaartuugukku. Ja. Siunertarivaa nunatsinni sapinngisamik meeqqat aalatinnerulernissaat, timersortinnerulernissaat, ataatsimoorfiusuni toqqissisimanartuni, taakkua siammarterlugit sineriak tamakkerlugu. Aa. Tassa inuppassuarnit assigiinngitsunit peqataaffigineqartumik naapeqatigiinnissinni angusaqarluartutut misigisimavit? Ja, assut nuannersupilussuuvoq kommuni tamarmik peqataasut. Nuannerlunilu aamma malunnarluni kikkut tamarmik kommunininngaanniit assigiinngitsuninngaanniit soqutiginnillutik peqataallutik, uani suliniummi aamma siuarsaaqataarusuttut. Taanna assut tuppallernarpoq, ukioq aappassaa massakkut uani suliniummi peqataagama, takullugu kiisami ineriartortoq, nuannerpoq assut soqutiginnittut taama amerlatigimmata. Taamatut naapissallusi naapereerassilu avammut nalunaarutissinnut maluginniarpara meeqqat toqqissisimasumik sumiiffeqarnissaat pingaartikkissi. Soormitaava tamanna taamatorujussuaq pingaartinneqartoq? Pissutigalugu timersortartut nunatsinni amerlareerput. Kisianni aamma meerartaqarpugut unnukku takusarpagut aneertut. Taanna ajortortaqanngilaq kisianni allamut susassaaleqilerlutik arlaannik saaqqajaalersoorsinnaasartut ilaatigut takusarpagut. Tikilluaqqusaanngitsutut misigisinnaasarlutik immaqaluunniit imminut ajukkullutik timersoqatigiiffimmut misiliinissamut, taakkua aamma sualummik taakkua qanoq peqataatikkusullugit taanna suliniut siunertarineruaa taanna. Taavalu taakkua aamma saniatigut timikkut arlaatigut innarluutillit, taakkua aamma arlaat uanga nammineq meeraanera tamaat napparsimanikuugama innarluuteqarlunga timikkut misiginikuunnginnama arsarnermi tikilluaqqusaallunga atorsinnaallungaluunniit. Taava uanga taannartaa aamma assut uannut pingaaruteqarami meeqqat kikkulluunniit tikilluaqqusaanissaat toqqissisimallutik, atorsinnaasutut misigalutik ajukkunnatik, peqataatinneqarnissaat taanna uanga pingaaruteqartitorujussuuara. Nuanneq. Taava sumut illit killippit ullumikkut taamatut misigisaqareerlutit? Tassa nakorsat meeraallungali imatut nipeqartarnikuugamik nalinginnaasumik inuuneqalernavianngitsunga, sulilernissara aamma apeqqusertuaannarnikuuaat, meerartaarnissara, timersorsinnaanissara, pisussinnaanngornissara, innangaannartuunanga. Taakkua Apeqqusernartupilussuunikuugamik allaammi uanga eqqarsartarnikuugama 30-liitsinnanga tassa toqusussaallunga. Massakkut 34 ukioqarpunga, uumasupilussuuvunga. Taavalu maani suliniummi peqataallunga inuuniutigalugulu timersortartut sullillugit nunatsinni pikkorinnerpaat ilaat. Taava uanga taanna soorunalimi tulluusimaarpunga, qujamasullunga, sunut tamanut ullut tamaasa itertarama peqqillunga nuannaarpunga. Suu. Tassa ambassadørivissuuvutit, ilaa, kikkut tamaasa ilaaqqussinnaanissannut tunngavileeqataasinnaallutit. Maluginiarpara kommunit pingaartutut aamma inissisimasut suliniummi uani. Qanoruna suleqataasariaqartut kommunit? Assersuutigalugu Qeqqata Kommunia taanna misiliummik ukiut ataaseq massakkut ingerlareerput, uani suliniummi suleqataallutik. Taava taakkua inerneri kusanartupilussuupput, suliniutit tassani assigiinngitsut aallarnisarneqareerput, taakkulu inerneri aamma isumalluarnarlutik. Taava taakkua aamma ingerlateqqinnissaat kommuninut allanut assut tulluarami. Soorunalimi kommunit assigiinngitsorpassuupput, aporfiit assigiinngillat, taamaammat aamma periuserineqartussat aamma assigiinngitsariaqarlutik. Ukua periutsit, misiliutit ilai soorunalimi tulluartupilussuupput, kisianni aamma nutaaliortussaassaagut, kommuni naleqqussarlugu una suliniut. Aa. Tassa apeqqutissami tullia. Aatsaannguaq assit isiginnaarpagut ataatsimiinnissinninngaanniit assilisissimasusi. Kommunit taakkua taamatut tunngavileeqataanissaminnut ataatsimoorluta aalasamik tunngavileeqataassagunik atortorissaarutit immaqa taama taasinnaavagut timersortarfiit, arsaattarfiit, atortut assigiinngitsut oqarputit soorunami aporfissaqartoq kisianni periarfissaq qanoq ippat kommunimiit kommunimut? Soorunalimi taakkua uanga ekspertiuffiginnginnakkit kisianni tusaasakka malillugit uani ataatsimeersuarnermi, tassa pioreersut taakkua nukkassarneqassapput, fokuseerfigineqaqqaassapput aallaqqaammut, taavalu taakkua nukkassareerutsigit atorsinnaasagut atorlugit, assersuutigiinnarlugu timersortarfeqanngikkaanni pisoorsuuvugut, qaqqatigut, imaaq kalaaliusugut tamakkutigut pisoorsuuvugut aamma timersorluarfigineqarsinnaasut taakkua periarfissat ikinngeqaat tassani. Kisianni soorunalimi aamma nutaaliorluta arlaatigut kommunit ataasiakkaat periarfissarsiorniarlutik aamma misissuiniarput, timersortarfiit eqqarsaatigalugit. Uani ilanngutassiami takoreerparput siuliani aamma atuarfik atorneqartoq. Tamakkua aamma maligassiuipput takutitsillutillu timersortarfeqanngikkaluarluni arlaatigut timi aalatinneqarsinnaasoq. Taava tassani kommuni aamma pingaarput suleqataanissaat, tamakkua innuttaasunut qanoq tunniunnissaat periarfissatut timersornissaannut. Vivi naggataatigut anguniagaq imaannaanngitsuuvoq, tassa meerarpassuaqarpoq immaqa timersorneq ajortunik. Meeraqarpoq spillit, mobilikujuit tamakku qarasaasiakkut, ila pinnguarisinnaasat, tamakkulererusunnerusunik. Taamaattumik aalanerunissamik isummiussineq. Iluatsissappat uagut inuiaqatigiinni ilaasortaasugut nalinginnaasugut qanoq iliorsinnaavugut? Sualummik immaqa angajoqqaat, aanaakkut, ajakkut, angakkut, atsakkut tamarmik ikiuutaanissaat aamma pisariaqarpoq. Meerartagut arlaatigut aamma timikkut aalatinnerulernissaanut, ikiuunnissaanut kajumissaarlugit makkua soorunalimi pissanganartut amerlatsikkiartuinnarnikuupput oqarinnittuut, taakkua killililaarsinnaanissaat oqarfigalugu ullumikkut spillerneq naammappoq, aniilaarta, aajuna arsaq, immaqaluunniit qaqqasiulaarta, takuara uani sungiusartoqassasoq, taakkua misililaartigit, nuannersunngortillugu soorunalimi meeqqamut imatuunngitsoq, piumanngitsut noqqaaffigisaqattaarlugit kisianni kajumissaarlugit, nammineq aamma angajoqqaajusutut, siulliulluta aamma takutissinnaavarput qanoq timerput paarilluarutsigu, aalatilluarutsigu suut anguneqarsinnaanersut, qamaniittut tamarmik aamma peqqissumik ingerlatinniaraanni suna inuuneq anguneqartarnersoq. Maligassiuivugut uagut iliuutsigut meeqqatta tamatta tamarmik issuartarpaat. Taamaammat akisussaaffigivarput tamatta inuiaqatigiittut akisussaaffimmik tigusinissaq. Asulluunniit massakkut maajiugami. Suu. Ila, maajimi peqqissuusa. Taamatunnguatsiarpoq. Aappi, programmeqarpoq, ja, sumi tamaani, Facebookimi, ja, taakkua timersuutit assigiinngitsut misiliorarneqarsinnaapput akeqanngitsumik. Suu. Aallaqqaataasinnaaqaat. Suu, ilaana. Vivi Fleischer Motzfeldt, qujanarujussuaq unnuk manna suliniut taanna pingaarutilik oqaluttuarisinnaagakku. Neriuppunga ataatsimoorluta Aalasa taanna iluatsilluarumaartoq. Qujanaq maanngarsinnaagama. Ja. Tassa naggasiinnialerpugut. Qaqortormiut sapaatip akunnerata naalernerani timersortarfimmi alianaartinneqalaavipput. Angutimmi 45-t 55-illu sinnerlugit ukiullit illup iluani isikkami arsaallutik, tassa futsalerlutik pissartanngorniupput. Naak angalaniarnermi timersoqatigiit arlallit tikinngitsooraluartut aaqqissuussineq ajunngitsumik naammassineqarpoq. Qaqortumi timersoqatigiiffik K33 ukioq manna 90-iliisoq aaqqissuisuuvoq. Taassuminngalu Illeq naggaserparput, unnuk mannalu qujanaq. Qaqortup timersortarfia sapaatip akunnerata naanerani nippassimalaavippoq. Angutimmi utoqqasaat 45-t aamma 55-it sinnerlugit ukiullit futsalerlutik pissartanngorniupput. Alianaarnikuuvoq siornatigut ingerlattarnikuugamik taava massakkut alianaakkuloornaqaaq. Futsalernermi 45-t sinnerlugit ukiulinni holdit sisamat peqataapput: SAK NUK, N85, NOAH, K33-llu. 55-illu sinnerlugit ukiulinni holdit marluk peqataapput: N85, NOAH aamma K33. Angallanneq peqqutaalluni avannaanit peqataasussaagaluit B-67 tikinngitsoorput aamma GSS Nuummiit, N48 Nagdlunguaq Ilulissaniit aamma Nanortalimmiit Siuteroq 43 Qaqortumut tikinngitsoorput. Uggornaqaaq sinerissatsinni taamatut timersornermi angallanniarnerput Kalaallit Nunaanni iserartinermi ajornaqaaq susinnaanngisatsinnik uggornaqisumik tikeraanngitsoorput qullerparujussuit. Unammersuarnerit sisamanngornermiit arfininngorneq ilanngullugu ingerlanneqarput. Unammiartortut semifinalimut unammilersut oqaloqatigaakka. K33 uanga meeraallunga klubbikooq unammissavarput. Ajoraluartumik uanga ilaanngitsuusuunga imaattoq ippassaq annertoorama arsarfigisinnaajunnaarukku. Pissangagilaarpara taakkua ullumikkut oqaloqatigilaangaatsiartussaavugut qanoq iliuuseqarnerluta taktikki qallunaatoorlugu taava neriuuteqarpunga soorunami ingerlaqqissalluta finalimut. Arsarluarnerput suli naninngikkaluarparput kisianni ingerlavugut suli semifinali angulerparput. Soorunami SAK ippassaq unammigatsigit naligiiffigivarput. Unammineq aamma tullinnguuttut taanna pissanganarpoq aamma naligiiffigilaarnissaa ilimanarpoq. Soorunami assorujussuuvugut aamma piareersarnikuuvugut taava pissanganarpoq qanoq inerneqarnissaa. Soorunami kissaatigivara normu finalemi apuussinnaassallita. Kisianni aamma akeqqaga arsallaqqeqigami. Taanna qularinngilara aamma sukataarfigissagaa, kisianni kissaatit tamatta soorunami semifinalertut kissaatigisarparput finalemi apuunnissarput. Semifinalemi 45 sinnerlugu ukiulinni N-85 SAK-mut ajugaavoq, semifinalillu aappaani K-33 Nuummut ajugaalluni. SAK Nuullu 3-nngorniunneranni SAK ajugaavoq. 55 sinnerlugit ukiullit finalilersut Narsami utoqqasaat arsaattartut ilaat oqaloqatigaara. Tassa ullumikkut aamma sukataarniarpugut naggataat tikillugu soorunami. Yes, iluatsitsilluarisi. Qujanaq. 55 sinnerlugit ukiulinni K-33-miut ajugaapput. 45 sinnerlugit ukiulinni tassa K-33 N-85-illu unammersuarneranni pissanganarluinnartumik ingerlanneqarpoq. Haluu, anersaamik misigeqqilaarlugu GM-erteqartupinnaqaaq. Naamik tatsiqiitseqarpoq. Nuannisaqaagut. Tassa unammersuarneq naamik. Ja. Tassa ilungersorlusi siuaqqagaluarlusi qaangertipput. Ja, ja. Ja. Ajorpoq. Ajorsarluni ajorpoq. Kisianni unammersuarneraasiit nuanneqaaq. Aamma tunniussinnaassarput uagut N-85 Anuaminngaanniit tassa taamaasimavoq. Første halvleg arsarluaqaagut, kisianni qasivugut. Taava qasigatta immaqa fokuserput annikillisooratsigit. Taamaalillutik ajorsartoorpugut. Ukiut tulliani pilerinarseriarpunga aasiit +45 55 taamatut ingerlanneqarnissaa. Neriuppunga aamma ukiut tulliani amerlanerit suli peqataajumaartut. Aamma futsal taama nuannarineqartigisoq ingerlalluaqqiinnarnissaa kissaatiginaqaaq. Toonngornissinni pilluaritsi. Qujanaq. Tassa pissartanngorpusi. Ja. Utoqqasaat +55 aamma 45. Ja. Qanoq ippa? Misigisaq tupinnartorujussuuvoq, ingammik første halvleg 4-0-imik kinguaqqalluta. Anden halvleg 0-0-imik aallartikkatsigit. Taanna angivarput, anguniagarput. Målit pingasut ajugaavusi. Ja. Sukataaqaasi. Ja. Tassa pausimi qamaniilluta piumaffigineqarpoq tamarmik minutsit kingulliit 15 minutsit tunniutiinnarteqaqqissanngitsoq arsaq nungutaarimmagit. Aaqqissuussarsi iluatsilluarpa aamma? Ja. Tassa iluatsittutut taasinnaavara arsaakkiat tamarmik angusaqarlutik taamatut maani arsaapput. Aamma nuannisarpugut, isiginnaariarparujussuillu, qujanarujussuaq maaniinnerani. Pikkunarpoq, tunniutiinnarumanngitsoq tamarmik. Illitsilaaruk tupinnanngilaq, pilluaritsi. Qujanarujussuaq.